Ingdeng 49, 49 Karbi Youth Festival 2023 akardom pajir-iklo kadokave aphanta. Non ladak Ru Rangsina Sarpo akumlin arai si neli do-ik jo. Lapu kenelo. Pu la Karbi People's Hall along si arai si dolo athengno si. Non Karbi Youth Festival aphan chesik chedang bom. La nelitum ta nanglangdun. Arong ko-an doma avema pu. Arong abang dobomlo. Lapen ke ning ta rungbomlo. Karbi achoi, Karbi apindeng sompot lahai kachenam aphan ining nangrungbomlo. Kimi kimi he. Okay, kadokave aphanta nanglangdun subscribers korte ingjir atum aphan sitame kardom pajirlo, ning asam kardom, ning arongpik nanglitum kaiketa nangdodun thip ajoine neli YouTube channel sitame grow bom klangbom la ning asampik anlo. Ladak abangke department adim lo jo, kaprek kaprek soil conservation, irrigation, taho pu social welfare, lahai lahai jo. Lahai adim lo jo. Anke kuban pu lapu langlote la Longbi Chidu stage lo, Longbi Chidu. Jo, pon lo. Non pu ethnic village na dam-ikpo nelitum. Lake Children Park lo. Lake sar la. Ladak ke hithi market adim lo, ethnic village ke lapu lo jo. Tang-etlo lata. Karbi Hemtun. Jo, lake parok atum Rengma, Tiwa lahai atum lo. Mama lo ne chin dala jo. Lake hithi kulat adim lo. Hithi kulat. Ketang pu saide lo. Ekdom, oi. Dak ok an nangcho nangli nangcho pu. Nai kadokave aphanta kardom pajirlo, ajir dingklui pen vlogs kevang. Oh, dak armu dopik jo. La Phu Thong Nokbe statue pu pensi kevang lo jo. Dak ke telong, telong, telong ho pu fishery si do he. Oh, la ke monit dopik jo. Dak train kachethap adim lo. I love Taralangso longle lo yang ke Don Marli atum. Mohor chenep longle po. Hey. Isi kedang lok lo ya. Isi kedang lok lo. Chek, chek apuru pen yo van an, anta van thu bom la. Longmirjing a stage angsong pen lo ya nelitum. Neli jirpo pensi kevang, jirpo pen paklang lo. Jo. La mei dobom mate ladak singer atum, performance atum, arat atum aphan nanglang ke lapu lo jo. Neli ke-perform, Taralangso along ke-perform cheng adim lo, dak Longmirjing achatai ke ho. Neli hala apor kachonghong dun ahut, lapusi ho pu aber si neli kachonghong dam jo. Bang lun lun bom ahut he. Kacharli komantu si apor longji ma. Laso stage lo. 2013 mati. 2013 neli nang-perform dunlo. Penang an ke lun heloi abang ke 10 years kechok aningkan ho. Ningkan 10 kechok. Ningkan 10 an le unji ma un-e ma pu. Non neli ningkan 10 an le pamelo. Lasi kadokave aphanta neli 10 years kechok lun heloi pen ke, lasi la 10 years kechok akardom pajirlo dei, kardom. Lapen lo, amat a-stage ta aphrang pen cheprek o, aphrang ke lapu anung pangkok vang hoi, jata ave ya, seta pachuneng pen penang ke ladak semat alo. Non flex ketar kadokave atum ta joi muchot lo he, lason ya lo ya. Video nanglangdun korte ingjir do-an aphan sitame kardom pajirlo, choro parpiklo. 49 Karbi Youth Festival kardom pajirlo, kardom. Thank you. Chetong-ik nang.